Bonsoir, mon amie Natalia. Je suis arrivée, les amis. Je vais encore nettoyer mes lunettes. Ça marche. Salut Valéria, bonjour Valéria. Salut Samara. Merci Samara. La petite princesse est en train de finir une nébulisation, les amis. Bonsoir Mike. Salut Terili. Bonsoir. Merci ma chère. Merci. Salut Julio. Salut Franciele. Salut Almanes Sepa. Ortiz. Ça ne fait que commencer, les amis. Tap, tap sur l'écran, les amis. Allez, soutenez-nous, les amis. Abonnez-vous. Dormez bien. Ce matin, papa n'a pas réussi à faire le live en entier, mais j'ai foi en Dieu que cette fois, on va y arriver, les amis.
juntos e felizes, vamos sempre estar com nossos amigos a nos acompanhar, cantando e dançando, sem parar. No dia, vamos festejar e nossa amizade vai prevalecer. A alegria vai nos acompanhar. Vamos dançar e também cantar com nossa família. Vamos Petite princesse. Tudo bem, onde, graças a Deus, em paz. Graças a Deus, Pedrinho tá bem. Monsieur Zino aussi, je suis allé me promener avec lui. J'ai remarqué qu'il commençait à avoir tout chaud, alors je suis déjà rentré aussi. Tá bem. Quem? Quem? Pedrin, aujourd'hui, Pedrin va mieux. Aujourd'hui, c'est une autre situation. Salut Volvo. On va jouer, on va sourire avec papa et maman. Allez les amis, abonnez-vous les amis, soutenez-nous les amis du super chat. L'objectif c'est 10, les amis du super cadeau. Allez, soutenez-nous les amis. Ah, Le plaisir ne finit jamais avec papa et maman. Eric. La famille unie, salut Arthur. Salut Marie. Oui, oui. Ce n'était pas moi, non? Les chansons sont à nous. Une partie, c'était Maman, Maman et l'épouse. Une autre partie, c'était Atrax, c'est lui qui a commencé. Une autre partie, l'ami Paula Silva. Et l'autre partie, c'est... j'ai oublié le nom du jeune homme. J'ai oublié son nom, je le dirai quand je m'en souviendrai. Et nous allons crier, nous allons sourire. Salut Patricia. Je comprends, ma copine, c'est vraiment bien d'activer la cloche. Et quand tu actives la cloche, non, il y a une notification qui apparaît, l'email. Mais sois la bienvenue, Patricia. Tiens bon avec ta famille, Patricia, on continue ensemble. Merveilleux, tout le monde. C'est très bien de vous voir revenir. C'est parce que c'est ce qui se passe, tout le monde. Il y a des périodes où YouTube recommande davantage les vidéos. Donc oui, les vidéos, les lives, par exemple, n'est-ce pas? Ça fait 1 200 000, 500 000 personnes. Parfois, c'est moins, 50 000, 20 000, 30 000. Nous sommes justement dans cette période, je le sais. Et là, en fait, si la cloche est activée, je pense que ça vous parvient déjà, les amis. Ça va bien? Oui, Marlie. Ça va bien, Marie? Marie, ça va bien, Marie. Salut, Daniel. Salut, Daniel. Salut, Jamie. Salut, Naïmia. Salut, mon ami Babamel. Bonsoir, mon ami. Notre oreille est toute neuve. Allons jouer. Avec Pedro Enzi, Meriguinha, allons-y, bien. Coucou Taina. Tu te souviens de moi, soins intensifs, encore une fois, je suis venu ici. Taina, comme ça je ne me souviens pas trop, ma chère, mais si tu dis quelque chose qui pourrait m'aider à me rappeler, je te remercie. Coco Lenizinho. Bonsoir, Bababel. Coucou Laila. Coucou Taina. Faites monter ça, les amis. Ensemble, on est une chance. C'est la petite bande de la Familia Feliz, les amis. Maintenant, vous pouvez nous offrir des cadeaux, les amis. Vous pouvez aussi acheter sur Shopee, sur Mercado Livre. Alors, les amis, mais il y a plein de façons de soutenir cette famille. Allez, les amis, on y va, on fait monter tout ça. C'est amusant pour toi et pour moi. Allons jouer. Avec Pedro, ingénieur et Cunha Anima, là.
poesia cantar. C'est notre groupe. Viens ici. Até a próxima, galeria. Tchau! Pedro, Enzo et Eriquinha. Ça ne finira jamais. Avec cette bande, on va s'amuser. Allez, on y va, les amis. Mon amie Patricia, ici, il est 6h15. Là-bas, c'est la même heure, non? 22h15 dans votre cas, n'est-ce pas? Ça a dû changer, les amis. C'est vraiment bien de vous voir avec nous, les amis. Vraiment très bien. Maintenant, nous avons des chaînes internationales, n'est-ce pas? La famille, grâce à Dieu, évolue déjà. Les amis, la chaîne portugaise n'est pas encore là, mais je pense qu'elle va arriver, n'est-ce pas? Mais nous avons une chaîne internationale, les amis. Quand elle apparaîtra pour vous, vérifiez-la. Vous voulez mentionner avec une petite arrobase, les amis? Ils avaient une petite arrobase, Clayson Gomes, regardez. Chacun de ceux-là est une chaîne, les amis. C'est la chaîne. Celle du dessus, c'est la chaîne allemande. L'autre, le deuxième, c'est l'espagnol. Le troisième, c'est la chaîne anglaise. Le quatrième, c'est la chaîne française, les amis. Alors, vous qui venez de ces pays-là, l'Allemagne, la France, l'Angleterre et l'Espagne, nos chaînes sont déjà disponibles pour vous, d'accord, les amis? Salut, Daniel. Bonjour, mon ami. Alors, ça passe chez vous, les amis, hein, regardez beaucoup ces vidéos-là. Abonnez-vous, les amis d'Angleterre. Je ne peux pas faire la promotion des chaînes, non, les amis, mais je vous informe déjà. Vamos lá, Enzo gritou, é hora de explorar. Embarquons ensemble dans cette aventure. Avec l'imagination, on peut être ce qu'on veut. Salut, robot. L'imagination, c'est pur. Amen, robot. Sois le bienvenu dans Familia Feliz. Salut, Gabriel. Bonjour, Gabriel. Tô lá no céu, pterodáctilo voando em espetáculo. Vamos montar nele. C'est bien, Taina. C'est bien, mon ami. Salut, Gabriel. Réveille ta fille. Elle est réveillée, Francielle. Elle est réveillée. Salut, Carlos. Salut, Italo. Salut, Vigine. Regardez tout le monde. Vigine, je crois qu'elle vient de France, non? Si je ne me trompe pas, c'est la France, non? Vigine. On a la chaîne française, tu sais, Vigine. On y va, on y va. Minha sorriu, Faites monter ça, les amis. voando em espetáculo. Vamos montar Francielle te dit bonjour, princesse. a turma filosófica. Allez, on s'abonne, les amis. Papa a encore de l'énergie pour plaisanter. Coração é por agora. Princesse, princesse. Melhor pode crer. No vulcão, uma missão emocionante. Salve os lobos de dinossauro importante. Com coragem e união, tudo vai dar certo. E Pedro, Enzo e Eriquinha sempre alerta. Ensemble, partons pour cette aventure. Avec l'imagination, on peut être tout ce qu'on veut. Jusqu'ici sur l'écran, les amis. Ensemble, nous avons de la chance, les amis. Et maintenant, vous pouvez nous offrir des cadeaux, les amis. Il y a l'option cadeau là. Allons offrir des cadeaux à cette famille, les amis. Maintenant, toute notre force avec ce papa. Avec toute cette famille et les amis. Possível alcançar. Esse? Ah, você colocou. Não? Tava de patatá. Não. Passou, tá. Não viu, não, Deus. Não. Segredo. Vamos lá, precisa escolher aqui. Sem igual. Uma história. C'est fort, les amis. Allez vous abonner. Petite équipe au grand cœur. As entrelinhas da vida, desafio a enfrentar. O que é? É preciso desvendar. Cada passo é uma batalha, cada movimento uma dor. Mas a força que habita aqui vai além do temor. Nas fibras do ser, uma luz a brilhar. Mesmo quando o corpo insiste em fraquejar. O que é ame? Allez soutenir, allez vous abonner, les amis au grand cœur. Une maladie rare, mais seul l'amour est infini dans l'espoir d'un lendemain plus beau.
Cada dia é uma vitória, cada sorriso um triunfo. Nas pequenas conquistas, o coração se ilumina num pulso. Mas não vai derrubar, porque juntos somos mais fortes. Podemos o que é de forma de viver. C'est le combat de ceux qui ne renoncent pas à grandir. Une maladie rare, mais l'amour est infini dans l'espoir d'un lendemain plus beau. Et si le corps faiblit, l'âme se relève. A força de quem acredita. O escuro sempre se acende e ilumina. E na jornada porque a luz não vence. Quem tem um coração forte. Tac, tac, na telinha, tô vindo bem. Ensemble, nous sommes vraiment plus forts, les amis. Allez, soutenez-nous, abonnez-vous, activez la cloche des notifications, les amis. Allons-y, soutenons la famille, les amis. Alegria, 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 como alegria, muita diversão, tudo em harmonia, cada momento juntos, pura euforia, ritmo contagiante, dançando a energia flui, não dá pra segurar. Histórias e sonhos para compartilhar, na nossa companhia tudo é pra celebrar. Alegria correr, sei que alegria, vamos nos divertir. Como eu vi a alegria, melhor dá pra ver, muita direção, tudo em harmonia. Cada momento juntos, pura euforia, ritmo contagiante, dança no ar. A energia flui, não vai segurar. Histórias e sonhos para compartilhar, na nossa companhia. Alegria, alegria, vamos nos divertir. Muita diversão, euforia. Vamos juntos até não vai esquecer. Memórias de paz, nossos corações. A vida é uma festa cheia de emoções. Alegria, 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 vamos nos divertir. Como resiliência, muita diversão, tudo em harmonia. Cada momento juntos, pura euforia. A vida é assim, carnaval de risadas, meninos assistindo, vamos embora passear, inspiração preparar. Alegria é a chave, vem dançar e cantar. Tec na telinha, galerinha. Bora se inscrever, bora apoiar, galerinha. Cadê a galerinha dos presentes? Bora presentear essa família aí, galerinha. Cadê a galerinha do Superchat? Vamos que vamos, dormindo bem. Galerinha do Pix, sabe, Pix, sabe aí. Bold passando para vocês. Temos também nosso link aí, pessoal, do GoFundMe e do Fundo Confim, pessoal. Inúmeras formas de vocês poder estar apoiando esse canal aí da Família Feliz, galerinha. Euforia. Família feliz.
vamos cantar. Com essa turminha, com seu amigo Enzo. Ele tinha no balanço. No parque juntos é pura magia. Família feliz, vamos cantar. Pedro, Enzo e Henrique, vamos pra brincar. Com essa turminha, diversão não tem fim. Juntos sorrindo, somos todos assim. Ouvindo o sol, a risada contagia, tudo fica tão bom. Fazem castelos na areia brilhar. Com a família unida, tudo é só celebrar. Família feliz, vamos cantar. Pedro, Enzo e Eriquinha. Vamos pra brincar. Com essa turminha, diversão não tem fim. Vambora se inscrever, turminha do bem! A noite chega, contamos histórias, sonhos encantados, cheios de memórias. Com amor no coração, Vamos sempre lembrar. família feliz. Família feliz, Vamos vamos cantar. Pedro, Enzo e Henrique, vamos pra brincar. Com essa turminha, diversão não tem fim. Juntos sorrindo, somos todos assim. Família feliz, é pura emoção. Com Pedro, Enzo e Eriquinha, sempre em união. Vamos juntos, sempre abrir. Tec na telinha, isso é família feliz, galerinha. Vamos que vamos. Bota pra subir, galerinha. Olá, amiguinhos. Olá, amiguinhos, vamos brincar. Nós somos a turminha da família feliz. Pedro, Enzo e Eriquinha, vamos juntos embarcar nessa aventura. Segura a emoção, brincar. O mundo é cheio de magia pra explorar. No parque, no quintal, uma imaginação. Cada dia, sim, Você já aprendeu a música aí, filho? Bonjour les amis. On va tout donner les amis. Allons-y la petite bande au grand cœur. Coucou la curieuse. Amen ma copine. Coucou Gracie Gracinette. momento é um brilho de amor. Com felicidade, Hoje, nós temos uma detalhe que não pode dormir. sim, que Você quer minha
Seu amigo entrou pronto pra viajar. Balanço dá gritos de alegria. Juntos, pura magia. Pedro e Cielo, vamos brincar. Com essa turminha de diversão não tem fim. Juntos, sorrindo, somos todos assim. Jogando bola, correndo no sol. A risada por baixinho, tudo fica tão bom. Fazendo castelos na areia brilhar. Com a família unida, tudo é só celebrar. Família feliz, vamos cantar. Pedro e Cielo, vamos brincar. Com essa turminha de diversão não tem fim. Juntos, sorrindo, somos todos assim. Contando sua história, sonhos encantados, cheios de memórias, com amor no coração, vamos sempre lembrar. Família feliz, juntos a amar. Família feliz, vamos cantar. Pedro e Cilinha, vamos brincar. Com essa turminha, diversão não tem fim. Juntos, sorrindo, somos todos assim. Família feliz é pura emoção. Com Pedro e Cilinha sempre em união. Vamos juntos sempre a brilhar. Essa turminha unida é só felicidade no ar. Alegria, alegria todo dia. Alegria, alegria com isso e a Eriquinha. E tu és do papai, do papai, do papai. Pedro e Erika são demais, são demais. Vem comigo, é hora de brincar. Com o Luiz e a Eriquinha, felicidade vai reinar. Um sorriso aqui, outro ali, tudo vai brilhar. Diversão não tem fim, é só começar. Alegria, alegria, alegria todo dia. Alegria, alegria com isso e a Eriquinha. Tu és do papai, do papai, do papai. Pedro e Erika são demais, são demais. Vamos passear, explorar o mundo é tão legal. Com risadas e aventuras a gente vai ao carnaval. Brinquedos, jogos, histórias pra contar. Com essa turminha animada é só se alegrar. Alegria, alegria, alegria todo dia. Alegria, alegria com isso e a Eriquinha. Tu és do papai, do papai, do papai. Pedro e Erika são demais, são demais. Vamos dançar, vamos cantar. Com eu e Eriquinha não dá pra parar. Alegria contagia, é pura diversão. A cada passo dado bate forte o coração. Então vem, vamos juntos nessa festa sem fim. Com isso e a Eriquinha, alegria pra mim. Alegria, alegria, é só diversão. Essa turminha amada bate forte o coração. Alegria, alegria, alegria todo dia. Alegria, alegria, com isso e a Eriquinha. Tu és do papai, do papai, do papai. Pedro e Erika são demais, são demais. Alegria todo dia, é só alegria. Terminou aqui o garrafa? Oi? Terminou aqui? Já. Hoje é dia de brincar. Com a turma toda se animar. Pedro, Enzo e Eriquinha estão aqui. Juntos somos a família feliz, olha só. No parque o sol já vai raiar. Vamos correr, pular e cantar. E no balanço. Vai subir que alegria. Avec la bande de la famille tous les jours, la bande de Familia Feliz. Galerinha, que maravilha! Somos muito felizes. Avec Pedro, Enzi, Eriquinha et Eriquinho, et puis vous tous les amis.
Votre grande fée que Dieu envoie pour être avec nous dans ce combat quotidien. Salut Dalia, bonjour tout le monde. Salut Wilson Pereira. L'amitié est notre trésor. Avec la bande, tout devient de l'or. La bande du famille est felice. Regardez, la Clépix passe par ici, les amis. Notez-la, gardez-la dans votre cœur. Au bon moment, vous aidez les gens. Salut Olivia. Vamos jogar. Allons-y, bonsoir. Dans la voiture, chérie. Avec toute la bande, c'est toujours amusant. Bonjour Tika. Bonjour mon ami. Sois la bienvenue. Soyez tous les bienvenus, les amis. Une excellente soirée à vous tous que Dieu envoie pour soutenir cette famille, les amis. Voilà, alors, avec Pedro et Riquinha et vous tous. Nunca termina. Dia de brincar. Pedro, Enzina et Riquinha sont ici. Ensemble, nous sommes la famille. Salut mon ami Marcio. Salut Medini. Aujourd'hui, c'est le grand jour. Aujourd'hui, c'est le grand jour. Rio Chupica, bonjour la petite bande sympa. Ensemble, nous sommes la famille heureuse. Regarde ça. Oh. Quer transformar a sua decoração com mais elegância? Na Ferreira Costa você Tec tec à l'écran, les amis. Salut Editon, salut Isabella, salut Julia. Elle va bien, grâce à Dieu, mon amie Julia. Salut Maria Santos, salut Rosana Pinheiro. Bonjour petite bande de gentils. Soyez tous les bienvenus sur la chaîne de la famille. Les amis, n'oubliez pas de laisser un petit cadeau pour la famille, tout le monde. N'oubliez pas de laisser ce super chat, les amis. Allez-y, Eriquinho. Eriquinha, Maria Santos, salut Rosana, salut Maria de Lourdes. Bonjour mon ami. Merci Maria de Lourdes. Salut Sanad. a vida quer te abraçar. Salut Coração puro, Leandro Maria Santos. nossa pequena. Salut Anna Melo, bonjour. Merci David. Merci David. Salut Maria de Lourdes. Salut. Sesto Alima. A flor mais rara do jardim. Sorriso encanta. Os pais tão felizes assim. Olhos brilhantes, olhar a estourar. Virginia, te espera de verdade. Tic tic sur l'écran, les amis. Salut Anna Melo. Maria de Lourdes, Guido. Jennifer, bonjour les enfants. Allons-y, allons-y. Ensemble, nous sommes chanceux. Eriquinha, cette chanson est celle de la princesse, les amis. La plus belle chanson du répertoire. Diana. Merci, mon ami. Que Dieu te bénisse. Salut, Leandro. Maria Santos. Salut, Lise. Salut, Anna Melo. Salut. Ici, Salissa Oliveira. Oui. Tic, tic sur l'écran, les amis. On y va. Salut Ricardo, bonjour à tous. Soyez tous les bienvenus. Salut Fatima, salut Loki. Loki, n'est-ce pas? Salut Anna et Sophia. Salut Francilise. Bonjour Carolina Procopio. Alors, papa me regarde, tout le monde. On y va, allons-y. Salut Eliana. Maria Santos. Un pouce. Salut Raya. A céu fez
amigos na jornada. Salut Tailine. Salut Anna et Sophia. Dançando na rua, cara. Merci Ghost, merci. Salut, salut, salut. Amigos pra sempre, unidos em canções, nos corações. Super les amis. Tap, tap sur l'écran, petite bande sympa. Regardez notre petite montre. Salut Dos Santos. Salut Josiane. Ah. Allez, abonnez-vous, peuple de Dieu. Ensemble, on a de la chance. Ensemble, on a de la chance. Desafios bem mais juntos, Amis pour toujours, les amis. prontos pra lutar. Amis pour toujours. Salut Pedro, bonjour Pedro. Na vida, na luta, sempre a nos apoiar. Pedro, Enzo et Telequinia. Regardez Pedrinho, le petit, les amis. Regardez la bande sympa et maman qui arrive. Si la tempête arrive, nous n'abandonnerons pas. On traverse beaucoup de tempêtes, les amis. La tempête est grande, mais Dieu est plus grand. Et nous avançons, oui, la tête haute, les amis. Allons-y. Regardez qui est là, les amis. Pepe Tenzino, les amis. Unidos em canções. Salut, mon ami Pedro. Ton rêve? Laissez-moi voir ici, les amis. Pedro. C'est super, mon ami, que vous soyez revenu. C'est super. Salut, Sophia. Salut, Julia. Merci, Julia. Juliane, en fait, c'est José. José, Luca et Pedrinho vont bien. Enzinho et la petite princesse atteintes d'amis aussi. Ça va, mon ami José? Tu ne vois pas que je vais vers la guérison? Mercado Pago m'a demandé d'évoquer les avantages. Salut! Santos, l'indépendance va mieux. Comment elle va? Je n'ai pas compris, Maria Santos. Já essa maquininha no Mercado Pago, nem Salut, Ghost. só na imaginação. Regardez, les gars. Lucas, bébé. Mais là, Pépé. Lucas est le plus âgé, les gars. Salut, Laila. Amen, Laila. Amen, Juliane. Traz novo dia. Merci tout le monde. Merci. C'est un combat, n'est-ce pas? Chaque jour, nous sommes là. Oui, tout le monde. Ensemble, nous sommes plus forts. Bonjour, Lourdes. Bonjour, Jésus, Josiane. De esperança. Merci, mon ami. Merci beaucoup. C'est ça, les amis. Revenez pour faire monter ça, les amis. Fé no coração. Salut, Laudelina. Desafio que nos mostra a força que Salut, Sabrina. Un amour qui ne s'efface jamais. Larmes et sourires. Il y en a de plus en plus chaque jour. faz. En Dieu, nous avons confiance, notre voix, notre lumière. Cette bataille est la nôtre. Bonjour, Marita. Bonsoir, mon ami. Petit guerrier, je les adore, tu sais. Sabrina, elle a un syndrome appelé AMI. L'amyotrophie, c'est de type un mon ami. C'est une condition génétique et dégénérative, mon ami. Das diárias que ninguém vê, mas a coragem transborda, faz a gente crer no abraço apertado. Eu tô mandando beijo, viu, princesa? Et merci, mon ami. Fait directement d'Espagne. Bisous espagnol avec la princesse. C'est l'ami. Fio que nos mostra a força que vem do Deus, do amor que Et ça ne se défait jamais. Nice. You like it? mas o sorriso Chaque jour qui passe. traz confiança. Merci, Josiane. Amen, ma chère. Essa batalha é nossa. Iranilde, Ciranilde. Nuit sans lueur, mais elle finit par se lever. Regardez, les amis. Pepe et Zino. En prière, remontez, les amis. Salut, Adilton. Amen, mon ami. Amen. Le sourire qui jaillit, la mélodie, la force qui évoque. Au défi, ami Léon.
e nos mostra a força que vem do tom. Merveilleux, les amis. Tic-tic sur l'écran, petite bande de gentils. Et ça ne se défait jamais. Larmes et sourires, chaque jour de plus, nous avons confiance en Dieu. Bonjour Murilo, bonjour mon ami. Guidé par Jésus, Nós agimos, a nossa função, olhe que nos ensina amor de coração, a força do amor que tudo alcança. en Dieu, l'espérance ne meurt jamais. Fort, les amis, très fort. Merveilleux, tout le monde. Ensemble, nous sommes plus forts. Regardez comme l'eau, cette digestion arrive. O amor que No berço, a vida em tom suave veio. 2 anos, penso e a luz nos olhos, nossos guerreiros. Um elo forte, um amor que floresceu, mas um segredo, um nó que nos doeu. Amigo, mistério a desvendar. Noites em claro, mas o amor vence o medo. E a força veio no amor que nasceu, a coragem acesa que nos guia. Por vocês, meus filhos, a gente vai lutar. Um dia de cada vamos superar. Um amor que transcende, que não tem fim. Nossa família é um laço forte, é um elo sem fim. Cada respiro, cada choro, as lágrimas lavam, mas a fé é maior. Os pequenos guerreiros nos ensinando a lutar, a lutar. Ensinando a viver, a ser mais forte e jamais desistir. Quando a esperança parecia se esvair, um novo sopro veio nos sorrir. Mais um presente em nosso lar chegou, um novo inteiro, um novo amor brotou. Saudável e vibrante chegou pra somar, um sinal de que a vida sabe nos guiar. Um abraço de Pedro, unindo a vida, o amor que venceu. Nossos anjos Pedro, e ele é sempre em nosso coração. Uma história de força e superação. Dia de cada vamos superar. Um amor que transcende. Nossa família é um laço forte. É um elo sem fim. Cada respiro, cada choro, as lágrimas rolam, mas a fé é maior. 2 pequenos guerreiros nos ensinando a lutar. Ensinando a viver, a ser mais forte e jamais desistir. Quando a esperança parecia se esvair, mostrou Je suis de retour, les amis. um presente. Em nosso lar chegou o Spruque. um novo amor brotou. Aproveite as ofertas da Liquida 6 do 6 para se entregar na torcida. Ok, devo me hospedar no resort do Beach Park. O resort possui área ampla com piscinas, bar molhado e diversão por... Com amor e com carinho. Coucou amitié, amitié, joie, coucou Leila. Coucou Miguel. À quel point c'est vrai. Mas a casa brilha. Ela tá bem sim, Lilu. Dia a dia. On y va, les amis. A gente aprende
aprende a caminhar. Dans ce désordre si joli, salut Antonio, bonjour. Se encontrar, Com amor e com carinho. nossa história vai evoluindo. Papai vai cuidando, mamãe vai amando. Dia a dia, todo dia vamos construir. Tu gagnes le cœur de tout le monde avec amour et tendresse. Salut Jessica, la famille sourit. És o rir daquele jeito que enche o mundo de calor. Pedro corre pelo meio, virando herói, caçador de flores. Quem vem pedindo Salut Ghost, bonjour Ghost. e o cansaço vi. Merci Papa Belle. Merci Anthony. Nossa história vai evoluindo. Papai vai cuidando, mamãe vai amando. Dia a dia, Amen ami, amen Anthony, elle n'a que 14 ans, laisse-moi la mettre à charger ici. continua aí com carinho. A família vai sorrindo. Se o medo bater na porta, a gente abraça e deixa entrar. Porque aqui dentro dessa casa tem abraço pra curar. Com carinho, nossa terra vai evoluindo. Papai vai cuidando, mamãe vai amando. Dia a dia, todo dia vamos construindo. Isso é menina, tô conquistando o coração de todo mundo. Tech Tech sur l'écran, salut les amis, salut Rostel 6, Rostel. Amen Antonio, amen Antonia, salut Rally, salut Francisco, viens te promener avec nous, salut Brando. Amen Brando, elle a 14 ans, elle s'appelle Erika Carla, mon amie. Salut Ghosty, salut Brodlin, c'est par là qu'elle reçoit la ventilation mécanique, par là qu'elle respire. Brody, Uli. Viens te promener avec nous. Lonzinho, Pedrinho, Marcos. Merci Antonio. Pam, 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 pam. Antonella. Princesa, princesa. Lá no céu, cada passo é tanta paz. C'est la course. Aujourd'hui, la journée a été chargée. Quand je suis arrivé à cette heure-là, mon père était déjà fatigué. Il est resté allongé toute la journée à se reposer. Il était très fatigué. Enzinho est resté jusqu'à l'heure où j'ai terminé le live, jusqu'à 10h30 à peu près. Je me suis allongé là et il est resté avec Enzinho jusqu'à midi. Puis il est allé dans la chambre et je suis resté avec lui. Je me repose, les amis, j'en ai besoin. Viens te promener avec nous, souris, viens ici. Com Esminho e Pedrinho, papaizinho vai nos Viens te promener avec nous. Com Esminho e Pedrinho, todo dia é dia de brincar. Pam, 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 pam. Água. Essa água dela? Estrelas a brilhar, missão divina. Presente pra cuidar. Nosso coração pulsa forte ao te olhar. Amor que cresce, não dá pra segurar. Deus. Escreveu no céu. Que Dieu te bénisse, Anthony. Sonho Forte, amigo. Enzo Eriquinha, salut Wallace, bonjour mon ami. escrever. Deus confiou, deu pra gente cuidar.
Courage, les amis, à nous qui sommes ici, n'est-ce pas? Nous voyons beaucoup de commentaires merveilleux, n'est-ce pas, qui touchent le cœur. Beaucoup de personnes envoient des messages positifs, mais ça fait toute la différence, les amis. Merci, Babel. Com coragem e fé, guiando vocês onde a vida quiser. Deus desenhou. Plano tão bom. Isso aí que é a nossa oração. Merci. Toutes ces chansons sont faites spécialement pour la chaîne, les amis. N'est-ce pas, princesse? Difícil de escrever. Deus confiou, deu pra gente cuidar. Eis ele que há nossa luz a brilhar. Non. Sister. Nossa luz a brilhar. Mais elementos e praticidade para sua cozinha você encontra aqui, na Ferreira Costa. Olha essa geladeira Midea Duplex Prosper 394 litros, com tecnologia inverter, painel digital e muito mais espaço para organizar tudo com eficiência e economia. Aproveita por 10 vezes de R$ 269,90 sem juros. Oferta exclusiva para entrega. Enquanto tinha cheio. Que é bota o da noite. Merci, Antonio. Merci. Les amis, on arrive déjà à la fin, les gars. Laissez-moi juste chanter une chanson ici. Regardez. E você? Já entrou na rede hoje? Ele não mas sabe cuidar. Já. Tem o poder de sorrir e abraçar. Com coração que olha brilhante. São crianças valentes a todo instante. Não precisam calma. Merci, les amis. Merci beaucoup à tous ceux qui sont venus nous soutenir ici pour un live de plus, les amis. Encore une soirée avec vous. Mon ami Bavabel, mon ami Marita, merci beaucoup pour votre soutien, les filles. Que Dieu vous bénisse, ainsi que Fin Rebelle, depuis l'Espagne, Marita, tout droit de Fulani do Pessoa. En soutenant Fulani, Amiga Feliz, félicitations aux filles, les amis, pour le soutien. Merci beaucoup. Salut Pedro, bonsoir mon ami. On se manifeste, n'est-ce pas, les amis? Fort, les amis. Ou lá no quintal, eles combatem o mal só com assim. Une super guerrière de l'amour et du côté du bien. Elle restait toujours allongée, ma chère, et elle est restée comme ça. D'accord? Au revoir, les amis. Au revoir, que tout le monde aille bien. Au revoir, Bababel. Merci beaucoup, tout le monde. 122 likes. Félicitations à tous. De 53, ensemble, allons-y. Plus fort, les amis. Salut, Gabi. São crianças que vieram pra São super guerreiros, amor, heróis do bem. espalhando calor. Pedro és o Henriquinha também. Au revoir, mon ami Maria. Merci pour ton soutien. Ce sont de super guerriers de l'amour et du bien. Au revoir, tout le monde. À demain. Enzo et Eriquina, au revoir, tout le monde. À demain. Merveilleux, les amis. Tem,